Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Квез виридаз малум тирвал, гьар йисуз 21 лагьай октябрдиз Дагъустан Республикада культурадин ва чӀаларин югъ тухузвайди я. Гьелбетда, алай йисуз 21 лагьай октябрдиз гьаваяр чӀимелбур хьана, марф къудай югъ яз хьуниз килигна, и сувар Кьасумхуьрел тухуз хьанач. Райондин администрациядин кардик квай тешкилвилин комитетдин къарардалди культурадин ва чӀаларин суварин югъ къе тухузва 26 лагьай октябрдиз Кьасумхуьрел Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай культурадин дворецдин гегьенш и майдандал. Гьа и Дагъустандин культурадин чӀаларин йикъан сергьятра аваз, къе и культурадин дворецдин вилик мадни тухузва лезги гамарин сувар, фестиваль. Лагьана кӀанда, има еке тир тарих авай сенеткарвал я гамар хурун. 1900 лагьай йисаралай инихъди чи Куьре, гьам Къуба патан лезгияр и сенеткарвилел машгъул тир. Инал майдан апанва зонайриз. Гьанал гьар хуьруьн чпин гамарин устадри вилик йисара хранвай гамар гъана инал квез къе къалурда. Мадни чи райондиз хас ихьтин суварар, ихьтин мярекатар тухун. Къе мадни тухузва республикадин манийрин фестиваль Куьредин ярар тӀвар алаз. Виликамаз кьунвай гьисабралди аниз къвезва Кьиблепатан Дагъустандин саки вири районра кьилдин манидарар, ихьтин ансамблар къвезва, чна гьабурни атун гуьзлемишзава. Лагьана кӀанда, и къенин и чӀехи гурлу мярекатдин тешкилатчияр язва Дагъустан Республикадин культурадин министерство ва Сулейман-Стальский райондин администрация. Чаз аквазва хьи, инал райондин вири хуьрера, гьамни чи Дербент, Махачкъала шегьерра мугьманар къвезва инал, чаз абур аквазва, инал майдандал кӀватӀ жезва. Чна чи передачани гьа икӀ башламишзава. Буюр, чна квезни теклифзава атун, и иштирак авун чи къенин мярекатда. Гьуьрметлу тамашачияр, чна лагьайвал, и майдан апанва гьар зонайриз. Исятда чун гвазва и Эмирхуьруьн зона. Чи суьгьбетчи язва Етим Эминан тӀварунихъ галай музейдин директор Гьайбатуллагь Манатилов. Гьайбатуллагь муаллим, ви фикирдалди, и къенин суварихъ гьихьтин метлеб ава? Куьне ина шумуд йис иштиракиз и мярекатда? Къенин кӀватӀнавай мярекатдихъ еке метлеб ава, вучиз лагьайтӀа лезги адетар, лезги къанунар, лезги чи культура, лезгидин хьанвай чи медениятдин, майишатдин шейэр къалурун патал, халкьдиз пропаганда авун патал, гьабур гележегда къвезвай несилдиз чирун патал, гьабурукай менфят къачун патал тухвана межлис я. И межлис кьиле тухун патал иштиракнавай вири мярекат тешкилнавай кас чи райондин кьил язва глава администрации вуч кьиле аваз, Саид Мусинович, гьадан регьбердик кваз, отдел культурадик кваз ва ина гамарин основной чун авай кӀватӀ хьанвай чка чи лезги хуьрекар ала инал гьазурнавай, лезги гамарикай авунвай, лезги гамар хун, лезги шейэрикай, ихьтин рухунрикай шейэр хун, им чи майишатдин, лезги миллетдин, вири лезги миллетрин, са чи лезгийрин ваъ, лезги миллетрин виридан основной майишат тир, основной вичиз ихьтин хийир къвезвай рехъ тир, дишегьли веледри, дишегьли инсанри хразвай шей тир, и хурун патал ибур еке зегьметар чӀугуна кӀанзава, гъалар авуна кӀанзава, гьабур рангар яна кӀанзава, гьабур ихьтин рангардик вегьена кӀанзава, гамар храдай чпин станокар кӀанзава, ихьтин кӀвалахар аваз авуна кӀанзавай кӀвалахар тир. Виликдай хразвай гамар, гебеяр вири са химиядикай, са шейни гвачиз вири натуральный рангарикай тир. Месела, чӀулан ранг къаркъара цӀеркерикай ийизвай, къацу яру рангар яргъунрикай ийизвай, къацу хъипибур цуькверин гьар жуьредин ихьтин кӀватӀна гьабурукай ийизвай. Ибур кӀватӀна къачун атанва. Месела, къачуна чна атанвайла са тапракдиз вегьез гьар са шейни вичин тӀвар ала хразвай. Месела, хразвай гамар, гебеяр, капракар, рухар, ахпа чувалар, гьебеяр, чантаяр, гьар жуьредин ихьтин хурчарар, ибур вири Адал гъилел хразвай шейэр тир, вичивин авуна. Мадни са ихьтин особенность ава лезгийрихъ. Вуч патай са шейни гъун тавуна, вири майишатар гьинал яшамиш жезватӀа, гьа чкадал алай шейэрикай хийир хкудна, гьабурукай ийизва вири. Ибур и кӀвалахдихъ еке метлеб ава, гьабур арадал хкана хьуй, гележегда къвезвай несилдиз чир хъувуна хьуй, гена хъсан я, гена хъсан кӀвалах. И кӀвалахдик кьил кутунвайбуруз, за чиз умуд кузва, гьа кӀвалахар арадал хкида лагьана. И фестиваль чи районда эхиримжи 40 йисан къене сад хьиз кьиле физва. Ида чи бубайрин хъсан тир адетар ацукьун, къарагъун, хуьрекар, гьазурвилер, чахъ гьихьтин недай суьрсетар аватӀа, гьабур къалуриз жезва. Гьадахъ галаз сад хьиз лугьуз кӀанзава за, чи КӀварчагъ дередин культурадин работникари сихъдиз сад хьиз районда тухузвай вири жуьреба-жуьре культурно-массовый мероприятие намуслувилелди иштиракзавайди я. Гьадахъ галаз къени сад хьиз чи дередин работникар вири атанва. Гьабуру чпин гъилерал хранвай, 76 лагьай йисалай идахъ тарих авай, лап адетдин гамар, кьаличер, портретар авай Сталина, Ленина, ихьтинбурни гъана эцигнава. Гьадахъ галаз сад хьиз чна сифте патахъай къачуна хьайитӀа, халкьдин медицинадин хъчар, чи дередин дамах тир ижимар, яр-емиш, натӀуфа, иситӀа, гьар жуьре хуьрекар, афарар, вири эцигна безетмишнава. Гьадахъ галаз сад хьиз чи работникар гьазур я, неинки и хуьрекар, гьабур гьазур я. Гьадахъ галаз сад хьиз и маниярни ава чахъ, я лугьудай кьуьлерни ийизвайди чи коллективри. Гьадахъ галаз сад хьиз за вири чи райондин и фестивалдин иштиракчийриз рикӀин сидкьидай къе тухузвай гуьзел, зулун, берекатлу сувар мубаракзава, чандин сагъвал, дуьньяда ислягьвал хьурай. Чаз инал аквазва хьи, гьар жуьредин гамар гъанва, куьгьне вахтара хранва. Инал чи фикир желбна Ленина, Сталина шикил авай гъвечӀи гибейри. Ибур чна суракь авурла, ибурун иеси яз инал гъанвайди Зизика Ашурбекова Узунифат. Чаз куьне лагьана кӀанзава и Ленина, Сталина шикилер авай и гъвечӀи гамар куьне хранвайди яни, ибур ни хранвайди ятӀа? Ибур хранвайди я зи руша, чӀехи руша хранвайди я ибур, гьа ибур пудни. Ахпа маса шикиларни авай, абур за гъайи туш, ибур гьада хранвайди я гьа вахтунда, школадамаз. Куь КӀварчагъ дереда хъсан гамарин фабрика авай тир, Зизика, КӀварчагъа. Гьайиф хьи, амач абур. Амач. Вилик девирда квез инал лагьана куь руша храйди яни. Школадин яшда авай руша гам хразвай тир, масадан куьмек галачиз. Авайди я, гъвечӀи аялар я, заз авай тир гьабур, ругуд руш. Зи рушари вирида гьа гамар, кьаличар храна, кӀелайбурни хьана, чпи вирида кӀвалахарни ийизва. Вири рушар тухванвайди я. Гьабуруз гамар храз чирайди заз вуй туш? За гьабуруз чирнавайди я. А ваз чирайди ни чирна? Зазни гьана зи дидеди, зи стхади хьухьвей, гьабуруни хразвай тир. Заз гьабурувай чир хьана, за зи аялриз чирна. А гила ни куь, ви дидеди ваз чирна, на ви рушариз чирна, гила гьа кӀвалахар чиз амач. Амач, гьикьван хъсан кустарни ава хуьре, гьада кьил кьуна, гьабур авуна, кӀвалахар диказ амач. Исятда са чна гъвечӀи руша, яшин рушар ава, гьа чӀехибурни хразмач. Мумкинда са чи къатра авай инсанди чирни тахьун, чирни тахьун, дуьз я. Исятда за гьа гьабур храна, гьихьтин гамар ава зи кӀвале, гьихьтин шейэр ава, вири хранвайди рикӀ алай. Гила вири телефон гвайбур я, садан кӀелзамай, хразмай туш, кӀвалах кӀанзамач. Гамарин фабрикаяр амач. Гьа кӀвалер хьайитӀа хразмани инсанри? КӀвалерани хразмач. Амач яни? Ва, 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 ва. КӀвалерани хразмач садани, только авайди гьа куьгьне заманадин инсанар я, гьа чӀехибуру храймач. Ихьтин шикилар авай гамар акурла, садиз фикир желб жезва инсанвай инсанрин. Гьа, гьабур зи чӀехи руша рикӀ алай тир я, ада зи куьмекни галачиз. За чирна гамар, ну гьада вичин рикӀ алай тир, ада шикиларни яди тир. Ша гьа вилик вахтара чна гьа куьнени абур храдал фикирзавачир жеда ман. Ихьтин Ленинан, Сталинан шикилар, и нехишар аваз, са и катани гахьайтӀани, чарчел чӀугваз жедач карандашдалди. Жеди туш. Ихьтин гамар кур им еке тир устадлай гаф, художниклай гаф тир. Гьайиф хьи, ихьтин сеняткарвал квахьзава. Амач, амач ча стха, гьабур гьакӀ хьайила вучда, ийизамач садани. Куьгьне атанва чи куьгьне адетри, вири хуьрекар гваз. Зун чи Даркушри, Чуьхверхуьр, Макьар, Элемеше, Гереханов совхоздин вири санал кӀватӀ хьана атанвайди я, чи куьгьне адетри вири недай шейэр гваз. Буюр, квез виридазни. Заз лугьуз кӀанзава, я Аллагь, ихьтин суварар чаз самбар хьуй, чна хъсан генани шадвилел иштиракда, чаз и дуьньяда авай дяве куьтягь хьана, тӀурфан куьтягь хьана, ислягьвал хьуй, чи балаяр сагъ-саламат хьуй, чун генани еке зурба шадвилерихъ агакьрай, я Аллагь. Чаз аквазва хьи, инал хьтин милли хуьрекар лугьудамайбур, гьабур ама, гьабур гзаф исятда жегьилриз мумкин чин тахьун. Гьабур куьне кӀвалера ийизвани, чирзавани жегьилриз? Эхь, вири, даже жегьилри чал хъсан исятда. Ина руфунар ацӀурнава, ина жегьилди ацӀурнавайди я, афарар, вири дад акуни, вири генани хъсан ийизва, лап хъсан, генани мублагь хьуй, генани чеб дуьнья ислягь хьуй, чаз кӀанзавай кӀвалах ам я, Аллагь. Сагъ хьуй, куь чан сагъ хьуй, я Аллагь. Инал чаз аквазва хьи, зонар запанва, чаз инал райондин центральный библиотекадин къурулушдин стол хъсанбурукай сад яз акуна. Инал милли хуьрекар ала, ихьтин хъенчӀин къапар ва гзаф шейэр ала. Инал чаз и центральный библиотекадин къурулушдин директор Назила Шихбабаевадикай хабар кьаз кӀанзава, куьн къе суварик гьикӀ атанва, вуч гваз атанва, куь фикирдалди и суварихъ гьихьтин метлеб ава акьалтзавай несил паталди? Заз къенин сувар мубарак ийиз кӀанзава чи Дагъустандин тарихдин, чи культурадин, чи чӀаларин, гамарин сувар я къе физвайди чи Кьасумхуьруьн чилел, Кьасумхуьруьн райондин чилел, чи библиотечный системади и йис гатӀунайдалай кьулухъ гьар жуьредин мярекатар кьиле тухванва, чи тарих хуьн патал, чи адетар, чи бубайрилай атанвай, чи бубайри икӀ хвена чал агакьарнавай чи чӀал, чи тарих, чи адетар, гьабур чна чи несилрални агакьарна кӀанда. Къе чна инал чи мярекатдал ингье чи работникри, вири библиотечный системади, Алкьвадар Гьасан эфендидин тӀварцӀихъ галай, чи лезги халкьдин гьар жуьредин няметар, гьар жуьредин хуьрекар, и куьгьне девирдилай ийиз чизвай чи халкьди, инал виридан фикирдиз инал гъана, авуна чпин гъилералди, ингье буюр, гьабурукай къачу, къиметни це, абуру гьикӀ авунва хуьрекар гьар жуьредин. Ахпа чна гьар жуьредин ихьтин инжи къапар инал авунва. Куьгьне девирдилай чал атанвай ихьтин иски шейэр кӀватӀна чи работникри, чи гьар хуьрени, гьар филиалдани авай чаз ихьтин пипӀер авунвай ихьтин иски шейэр я. Гьабур къе инални гъанва куь фикирдиз. Ахпа чи ихьтин атанвай ихьтин чи халкьдин гьар жуьредин яратмишунар чи ктабра гьатнава, гьабурни инал виридан фикирдиз гъана авунва. Чи Сардархуьруьн работница ава, инал ацукьна гамунихъ кваквар вегьез. Куьгьне атанвай чал адетар, чи тарих, чи чӀал чна хвена кӀанда. Лугьузва хьи, исятда 100 агъзурдалай кас тӀимил яз рахазни хьайи чӀал, чӀал квахьда лагьана. Ша чна чи чӀал хуьн, чи адетар хуьн, чи тарих хуьн, чи халкьди, чи лезги халкьди, чи Дагъустандин халкьди. Виридаз генани мубарак хьуй и сувар. Гамарин фестиваль, куь фикирдалди, и гамарин хуьруьн сеняткарвал кӀвачел акьалтӀар хъувун лазим яни, гьикӀ я фикир куь? КӀвачел акьалтӀна кӀанда. Заз лугьуз кӀанзава хьи, а ихтилат, за Алкьвадрин школада кӀелдайла, чи кьве пата кьве тарар авай тир. И кӀаличадинни гамунинни. Чаз труддин тарсара чирзавай тир кваквар вегьез. Гила гьа кӀвалахар амач, гьабур тун хъувуртӀа чи школайра, гьам хъсан кӀвалах я лап зи фикирдалди. Яни хьи школьникриз, чӀехибуруз чизмач гамар хьурай. Чизвайбур авазва, но гьам кутун хъувуртӀа гьа адет, гьам хъсан кӀвалах я, икьван гуьрчег нехишрин гамар, кӀаличаяр чилик вегьейла, гьикьван иер аквада. Заз чиз гьа кӀвалахар вири хвена кӀанзавайди. Гьабур цӀийи хъувуна кӀанзава гьа адетар, гьа кӀвалахар, гьабур чи арадай акъудна кӀандач. Ам чи тарих я, чал бубайрилай атанвай кӀвалахар я вири. Хвена кӀанзавайди гьабур вири. Чагла шадвилик квай са тӀимил кьван дуьньяда гьалариз килигна, азарар гьахьтинбур акъатнаваз акур къвез хьанач, цӀи чун лап гьевесдалди атанвайди я. Чи лезги дишегьли хранвай гамари, абур гъанва чна, гамар гъанва чна. Ибур чи лезги дишегьлийрин гъилерин гьунарар я. Абур гьар са нехиш, гьар са дишегьлиди вичин рикӀин хиял хьиз хранвайбур. Идалай вилик гьакӀ лугьудай тир чи бахри, рагьмет хьуйбуру, абур гьар са нехишдиз са мана авайди лугьуз. Ибур гьабур я чи хуьрера, муькуь Сийидру, Сардару, Курхуьруьбуру, вирибуру гъанвайбур я. А ибур чи хозяйствода герек къвезвай алатар ава, ана гьар жуьре алатар ава вири, гьабур гъанва чна. Ва гьакӀни чна чи лезги халкьдин тӀямлу хуьрекар гъана инал чи стол ачухнава. Абур чна исятдамаз гъиле кьун тавуртӀа, чи несилраллай несилрал абур чна агакьар тавуртӀа, абур квахьда. Абур, если чи культура чна хуьн тавун хьана хьайитӀа, чи куьгьне замандин адетар, чи куьгьне замандин хуьрекар, и гамари, гьахъ-гьисабар, абур чаз патай маса работникри хуьдай туш, гьакӀ ман сифтени-сифте кӀвенкӀве ачух хьана кӀанда чи культработникар, чалай пример къачуна, амайбуруни гьакӀ ийидайвал. Мад са гаф заз и дуьньяда авай гьаларикай лугьуз кӀанзава, и дуьньяда авай дявеяр куьтягь хьуй. Вирибуру дидейри, балаяр сагъ-саламатдиз кӀвализ хтурай, я Аллагь. Чаз виридаз кӀанзавайди исятда гьа кӀвалах я, виридаз и суварар мубарак хьуй, вири виш йисан суварихъ агакьуй, куь чанарни сагъ хьуй. Чи район ихьтин хъсан дердийриз, хъсан кӀвалахриз гьамиша ихьтин хаснавай район я. Хъсан ихьтин къуллугъчияр авазва, учёныяр авазва, спортсменар авазва, поэтар, писателар авазва. ГьакӀ ман къе язва чаз ингье чи Дом культурадин работникри къе чун кьиле аваз ихьтин столар организоватьнава. Инал ихьтин кӀаличарин югъ я лагьана хьизди. Къе язва Дагъустандин культурадин, чӀаларин югъни я. Гьабур вири санал чна ихьтин кӀватӀна хьизди, са кӀватӀал авуна хьизди чна къенин югъ ихьтин къаршиламишзава, сувар хьиз кьилиз акъудзава. ГьакӀ ман за вуч лугьуда, чна ина стол организоватьнава, исятда чӀехибур къведа, чӀехибур килигда, чӀехибуру чаз оценка гуда, чи тӀуьнар гьихьтинбур ятӀа, чна ийизвай кӀвалахар гьихьтинбур ятӀа, чи Дагъустандин кӀвалера гьихьтин тӀуьнар аватӀа. Ахпа чна вуч лугьуда кьван, халкьдиз исятда авай ихьтин физвай спецоперациядиз килигайла, инсанрихъни ихьтин къалабулух акатзава. Заз лугьуз кӀанзавайди, къалабулух садрани акат тавурай, ватан патал чна зегьмет чӀугуна кӀанзавайди я. Ихьтин праздникарни чна икӀ авуна хьизди туна кӀанзавайди туш, ибур чи адетар я, кьадарар я, ибур чна вири кьилиз акъудна кӀанзавайди я. ГьакӀ ман заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи чӀехибуруз, что ихьтин моментар чна, ихьтин кӀвалахар чна кьилиз акъуддайла, гьабурун поддержка ийизва, чна гьабурун поддержка ийида, гьабуру чун поддержка ийида, арадал затӀ къведа. ГьакӀ ман квезни чухсагъул атана, чи ингье инал алай стол къалурна хьизди, чи Агъа СтӀалрин хуьруьн, Къазмайрин хуьруьн, чна икӀ лугьузва, атай любой инсанди ша буюр, проба авуна хьизди килигна, чи кӀвале гьихьтин тӀуьн аватӀа, тӀям гьикӀ гузватӀа, кьилиз акъуддайвал. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Салам алейкум, чи шад суварин иштиракчияр! Къе дугъриданни 26 лагьай октябрдиз 2022 лагьай йисан СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин меркез Кьасумхуьрел кьиле физва шад мярекат. Къе чна вирида иштирак ийизва Дагъустандин халкьарин чӀалариз ва культурадиз бахшнавай мярекатда. Ва гьакӀни къе кьиле физва республикадин фестиваль «Кюринские зори». Азиз дустар, и чи шад мярекат ачухун патал чна микрофондихъ теклифзава Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Темирханов Саид Мусиновичаз. Буюр. Уважаемые друзья, жители муниципального района, наши гости, участники сегодняшних мероприятий. Сегодня мы с вами отмечаем День дагестанской культуры и языков. Конечно, важность этих вопросов трудно переоценить. Сохранение родных языков, популяризация языков, сохранение нашей самобытной культуры, идентичности наших народов — это наша с вами и задача, и долг. Сегодня особенно важно говорить об этих вопросах, помнить об этом. Сегодня некоторые враждебные нашей стране, нашим народам силы стремятся ставить под сомнение наше право на свой язык, на свою культуру, на идентичность нашу. Сегодня наши доблестные воины, участвующие в специальной военной операции, борются не только за мирное будущее над нашей головой, над головой наших детей, но и за наше право в будущем говорить на родном языке, сохранять нашу культуру, традиции. Я бы хотел сегодня поблагодарить в первую очередь Министерство культуры Республики Дагестан в лице министра Бутаевой Заремы Ажуевны, поблагодарить Управление культуры нашего района, нашу творческую интеллигенцию, наших гостей, коллег наших соседних районов за подготовку к проведению сегодняшнего мероприятия. Как здесь было уже сказано, в рамках сегодняшнего дня мы проводим республиканский фестиваль «Кюринские зори». Хотел бы поблагодарить Министерство культуры за включение данных мероприятий в республиканский план. Сегодня в рамках сегодняшних праздничных мероприятий у нас и выставка ковров, и представлена национальная кухня. Уверен, что подобные мероприятия служат не только вопросам, связанным с сохранением языков, сохранением нашей культуры, но и способствуют укреплению дружбы, добрососедских отношений между нашими народами, между нашими районами. В завершении хотел бы ещё раз поздравить вас с этим днём, пожелать всем вам мира, добра, крепкого здоровья, успехов. Хочу пожелать вам всем плодотворно и приятно провести сегодняшнее праздничное мероприятие. Чна сегьнедиз Дагъустан Республикадин лайихлу артист Амар Меликоваз теклифзава. Буюр. чан намус, гьерекат я лезги чӀал. Зи чан намус, гьерекат я лезги чӀал. Зи чи хуьр, зи халкь шумуд женгера, чун акъудда Шарвилидин сес я вун. Зи чи хуьр, зи халкь шумуд женгера, чун акъудда Шарвилидин сес я вун. Акъудай чун шумудни са кӀевера, ивидин цӀай гьикьван нур, гьевес я вун. Акъудай чун шумудни са кӀевера, ивидин цӀай гьикьван нур, гьевес я вун. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чилин абур мияназ я вун. Берекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан намус, гьерекат я лезги чӀал. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чилин абур мияназ я вун. Берекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан намус, гьерекат я лезги чӀал. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чилин абур мияназ я вун. Берекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан намус, гьерекат я лезги чӀал. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чилин абур мияназ я вун. Берекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан намус, гьерекат я лезги чӀал, зи чан намус, гьерекат я лезги чӀал. Гьуьрметлу дустар, исятда чи райондин кьил ва адахъ галаз атанвай делегация килигда чи выставкайриз, яни гамариз, халичайриз ва гьакӀни чи милли хуьрекрин кухнядиз. Гьа са вахтунда сегьнедиз иштираквал ийида чи зонара атанвай чи работникри, артистри ва за еке гьуьрметдалди исятда Алкадарский зонадин векил Тарзан Саругълановаз теклифзава микрофондихъ атун, ада квез лезги халкьдин мани Етим Эминан гафариз кхьенвай гуьзел тамум лугьуда. Буюр. сегьнедиз Аслан Фейзуллаеваз теклифзава. Новомакинская зона. Буюр. Факай мани тамамарда Шихсаид Шихнебиева, КӀварчагъ дере. Сегьнедиз Маила Яхъяевадиз теклифзава. СтӀалар. Дорогие друзья, начинается республиканский фестиваль «Кюринские зори» с участием районов Южного Дагестана. Открывает фестивальную программу танец горянок, Сулейман-Стальский районный дом детского творчества. Весны чарующий благоуханье пленяет и дурманит сладко. Повсюду буйное цветенье, всё вызывает восхищенье. А юных тонких дев краса всех лучших роз прекраснее на свете. Дорогие друзья, как выше сказано было, в фестивале участвуют Ахтынский, Дагъусбаринский, Хивский, Курахский, Магарамкентский и Сулейман-Стальский районы. Фестивальную программу открывает Таира Муспахова, Ахтынский район, с песней «Голуби». Пожалуйста. Сулейман-Стальский райондин агьалияр, чаз къенин сувар рикӀин сидкьидай мубарак хьуй. Я Аллагь, жи кӀвалера гьамиша ихьтин шад мярекатар хьуй, жи чилел ислягьвал хьуй, жи виридан рикӀер динжярвал хьуй, сагъ хьуй чун. Дорогие друзья, это Таира Муспахова, Ахтынский район. Продолжается наш фестиваль. Песня называется «Мой Лезгистан». Поёт Исмаил Ризаханов, Ахтынский район. Лезгинская народная песня «Билдир беневша». Поёт Зухраб Мамедов, Дагуспаринский район. Спасибо, спасибо. Продолжается наш фестиваль. В исполнении заслуженного работника культуры Республики Дагестан Хаира Шахова прозвучит песня «Дагестан. Хивский район». Спасибо. С праздником, уважаемые соседи. Спасибо. Спасибо. Следующий номер нашей программы — это песня «Друзьям». Поёт Адият Гамзатова, Хивский район. Дорогие друзья, ещё один музыкальный номер дарит нам хивцы. Песня называется «Родина». Поёт Нурудин Абдуллаев. Спасибо. Дорогие друзья, с большим удовольствием я на сцену приглашаю представителя Курахского района, нашего друга Надира Гасанова. Он исполнит песню «Маки». Надир, спасибо. На сцену приглашается Мадина Муртазалиева, Курахский район. Попурри народных песен. Приглашаем на эстраду представителей Магарамкентского района. Къарид руш. Поёт Билал Искендаров. Дорогие друзья, на сцену приглашается очаровательная Садагат Ханум Саидова, Магарамкентский район. Фестивальную программу продолжает Ашук Айдун и Эсфира Хасбулатова, Магарамкентский район, лезгинская народная песня. Заз цаварай гъетер гъимир кӀаниди, заз чуьллерай къветер гъимир кӀаниди, заз инжидин хтар гъимир кӀаниди, зи мураддик лувар кутур жедатӀа. Гатфари рагъ иличайла цаварай, ракъурмир заз цуькведин кӀунчӀ суварай. Ша зи гьалдин гъариб гъамлу чӀавара, шадара зи гуьгьуьл хатур жедатӀа. Фикирдин пар завай яргъаз къакъуда, тӀал вуч ятӀа зи рикӀелай алуда, алакьдатӀа зун ашкъидив галуда, кӀанивилив рикӀе гелтур жедатӀа, кӀанивилив рикӀе гелтур жедатӀа. фестивальную программу продолжает Замир Гаджиев с песней «Родина», Сулейман-Стальский район. И последний номер фестивальной программы — лезгинская народная песня. Исполняет вокальная группа «Куьре». Фестивальная программа завершена. Спасибо за участие и удачи всем!